lama snamoi tongmani paishugyako fia paikha hine sui thepa jaka signboard o lamano te khadolaija koila shohani magurulite rangauti amchaini lukuro shatmongte saka signboard thejak phano lamano kahamke cheri nainani bagai magurulite rangauti gram panchayat amchaini thangla shuklaimani lahar radok mitar derajak malkhung malai manakhe haksalni kokse amchaini lukurok te irungsrungnai rok yakung bai himai thangla shuklai manlailia rangauti amchaini shimi Surman Alini Nokjora Sekango Kisha Samung Klai Rijakmani Abuni Ulo te yak rijaklia khoshathai klayo Hanif Alini Nokkanani shimi Corona Debnatni Nokjora Lamani Samung Paishuklia Haipano wana jaknai kok hinke o lamano laithangnai 2025 BC1 Samung Paijak hinei signboard thewi rijaka amchaini lukurokni kokse samung payano paikha hinei signboard thepama abo raidani fatarok layo te rangchamani bahai tongo aro tabuk panchayato lama snamna kok tisake fan kre hini kok norjakha baksa thayo kamini lukurok rang khanglai himdrop mas namka haipano jai khlai mania lukurok amchaini lukurok sanmungti salaika hafangni signboard khorchajak rokno kubui cheri nai daktino lamani samungo iyagrina ni nangthai klayo tei amchaini MLA ni mokolbo klaithong hini shakha lukurok Bureau Report News Now